Mae yna gampau anhygoel a dwl yn ymwneud â seiclo. A da ni yn mynd i drio un ohonyn nhw. Ti wedi gweld Polo erioed? Ie, ond does dim cyffwl yma, oes e? Na, yn Polo beics, beics sy'n lle ceffylau. Tyd. Mae'r gamp yma'n beryglus. Peidiwch trio hwn adre. Da ni'n gwisgo'r offer diogelwch cywir i'n cadw ni'n saff. Ni'n barod i ddysgu gyda thîm Polo beics Caerdydd. Mae Hels ar dan, sgorio screamers mas yn un, a fi methu taro'r pil. Da ni dysgu bod 'na 3 ar bob tîm, a os ydych chi'n ennill ydy y cynta i sgorio 5 gôl, neu y tîm sydd ar y blaen ar ôl 10 munud o chwarae. Chi'n methu rhoi troed ar y llaw, felly mae'n rhoi pwyso arno'r ffon fel hyn. Chi'n methu seithi gyda'r ochr, mae'n rhoi seithi gyda hwn, ond chi'n gallu driblo a paso gyda'r darn yma. Mae'n teimlo i fi bach fel chwarae hoci, a dwi wedi chwarae hoci yn y ffennol, ond ddim chwarae hoci ar beic. Amser i ni rannu'n 2 dîm rwan ar gyfer y gêm. O, na! Ie! T'w gwybod beth maen nhw dda yn neud? Balance ar y beic a efo'r ffon heb roed i troi lawr. Maen nhw wedi meis droli hynna. O, na! Da iawn, Paul! Dim byd i wneud â fi, o'n i'n lamflin barod i sgorio, ond ie. Oh, na, Lloyd, come on! Oh, na! Nice, good shot, mate. Mor galed i reoli ble mae pêl yn mynd. Chwarae teg, mae'r boys yma'n rili dda. Come on, Mark. No! Un yr un. Oh, look at it. Nice down, boys. Ochr y ffon fyna, neu... Ges i gol, ond nes i ddefnyddio ochr y ffon. Diolch yn cyfri, dwi'n gorau eisiau ffrynt. Diolch Paul, dim dda Lloyd. Nice one, cheers, boys. Woo! Nice one, Mark. Dwi wedi blino. Oedd hwnna yn anoddach na o'n i'n ddisgwyl. Mae jyst yn symudiadau mor annaturiol i fe, a mae'n cymryd lot o sgil fi'n meddwl. Mae'r boys yna yn clas. O, maen nhw'n wych. Ie, nes i fynd yn crashu'r ffens ar un pwynt hefyd. Ie, dwi'n falch bod fi'n gwisgo dillad diogelwch yn bendant. Atgoffa fi hefyd, Lloyd, pa dim nath ennill eto? Da iawn, ennill jyst i 2 gôl i 1, da iawn ti, Hels, gwych.